الله أكبر، الله أكبر. Аявлу мени дин къардашларым, бугюн шу насигьатда мен эсгермеге сюемен бусурман адам оьзю пайдалы да болуп ва башгъа муъмин адамны къуллугъун кютген адамгъа не йимик савап бар Аллагь янында, шуну гьакъындан эсгермеге сюемен. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Муъминлени лап да яхшысы, лап да пайдалысы», — деген. Биз бугюн, эгер де бизге бирев гелип сорав булан гелсе, бир иш булан гелсе, бизге ярамай айтмагъа: «Яшынып къалайым гьали, гёрмей къойсун шу адам мени», — деп айтып, «Магъа илинип къалгъан, магъа сорап къалгъан, магъа тилей бар затны», — деп айтып айтагъанлар бола, кант этегенлер. Аявлу дин къардашларым, эгер де сен шолай адамларданмысан, сагъа гелип бир затны сорайгъан, сенден гелип бирев иш, кёмек гёзлейген адаммысан, Аллагьгъа макътав эт. Сен пайдалы адамсан. Сенден яхшылыкъ гёзлеймисе, Аллагьгъа макътав эт, сен оьзюнгден биревге сен пайда этип боламысан. Кёп яхшы асил къылыкълардан башгъа муъмин адамны бир гьажатын, къуллугъун кютмек. Эгер де биз бу дюньяда биревню гьажатын, къуллугъун кютсек, къыйынлы къыямат гюн болгъан заман Аллагьу Таала бизин минглер булан гьажатыбызны Аллагь, иншааллагь, кютежек. Аявлу мени дин къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Муъмин адамны мисалы хурма терекни мисалы йимик болма тарыкъ», — деген. Оьзю къышы-язы булан пайда береген. Бизге тарыкъ тюгюл янгыз бир вакътиде пайда берип, бир вакътиде болагъан пайда бермейген кюйде. Даим биз герекбиз шолай пайда этеген бусурманлардан болмагъа. Аявлу мени дин къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Абу Зар разияллагьу ангьу гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, أي الأعمال أفضل? Амалланы лап да инг де сыйлысы къайсы?» — деп сорагъан заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «الإيمان بالله», — деген. Аллагьу Таалагъа иман салмакъ деген. Аллагь оьзю бирдир, оьзюню ортакъчысы ёкъдур. Аллагьу Таалагъа гьеч ошашлы зат ёкъдур деп айтып, Аллагьу Таалагъа тюп, оьр, онг якъ, сол якъ ёкъдур деп айтып, Аллагьу Таалагъа къыш болмакъ, яз болмакъ, къарт болмакъ, яш болмакъ ёкъ деп айтып, шулай къатты кюйде иманы болмакъ деген. Шолай адамны иманы болгъан сонг, шо адамны иманын тебере яхшы амаллагъа, яхшы ишлеге, гече деп къарамай, гюн деп къарамай. Экинчиси, والجهاد في سبيله, Аллагь ёлунда къазават этмек деген. Аявлу дин къардашларым, Аллагь ёлунда къазават этмек деп айтгъан заманда, бугюн алланып, бусурман бусурмангъа оьзю къылыч булан чыгъып, гьар бир адамны оьлтюрюп юрюген, бу биз жигьад деп айтып, бугюн англамай ат салгъан жигьад тюгюл, Аллагь ёлунда Аллагьны аты оьр болсун деп айтып, ислам дин оьр болсун деп айтып, бу герти токъташгъан къазават. Сонг къайсы деп сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «الرقاب», — деген. أي الرقاب أفضل деген. Къулланы арасында лап да шу азат этсе савап болагъан къайсы деп сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أنفسها عند أهلها وأعلاها ثمنا». Лап да оьзю багьалы да болгъан, оьзю есисини алдында сыйлысы болгъан деген. Шолай адамны азат этмек, къулдан тайдырып оьзю оьзден этмек лап да сыйлы деген. О заман бу Абу Зар разияллагьу ангьу ойлашып, ойлашгъан бу: «Я, буланы этип болмай къалсам, мен не боларман экен?» — деп айтып. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта: «فإن لم أفعل, гьей Аллагьны элчиси, мен шуланы этип болмасам, мен не этейим?» — деген. «Шу амалланы мен этип болмасам». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «تعين صانعا أو تصنع لأخرق». Сен деген, бир ишлеп турагъан адамны гёрсенг, бавда бав къазып турагъан, чонкъ къазып турагъан, оьзю бичен ташыйгъан, яда ёлда бир зат этип турагъан адамны гёрсенг, сен шогъар барып кёмек эт деген. Болагъан затынгны шону бирче шону, гьей, этейимми, не этейим деп айтып кёмек эт деген. Яда деген, бирев бир затны уьстюнде ишлеп турагъан заманда, бир бажармай турамыса, амма сен бажарасан, гёрюп тура шо тюзетмейгенни. Барып шогъар: «Гьей, дин къардашым, сен шу затны шу тюзетмей турасан, шуну шулай этме тарыкъ», — деп айтып. Ёлда машинни гёрдюк бузулгъан, ёлда башгъа тюрлю бир затны гёрдюк. Токътамагъа токътап, оьзюнг бажарамысан, шогъар гелип кёмек этмек деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О заман айта: «Гьей Аллагьны элчиси, я шуну да мен этип болмасам, мен не этейим?» — деген. Къарагъыз, аявлу дин къардашларым, халкъгъа сен кёмек де этип болмаймысан, бажармайгъан, бир иш бажармайгъан адамгъа шогъар да кёмек этип болмаймысан, шону да этип болмасам, не этейим сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «تكف شرك عن الناس, адамлагъа сама зарал этме деген шо заман. Гёресиз, аявлу дин къардашларым. Пайда этип болмаймысан, зарал сама этме деген, шо пайда болар сагъа деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فإنها صدقة منك على نفسك. Шо деген, адамлагъа сен зарал этмесенг, сагъа оьзюнге садагъа болуп токътар деген. Гёремисиз, аявлу дин къардашларым? Бир адамлар биревге оьзю пайда этип болмаймыса, шо заман не этипмиса зарал этме де къарайгъан кёп адамлар бар арабызда бизин, аявлу дин къардашларым. Шо саялгъа биз герекбиз, пайда этип болмаймысакъ, халкъгъа зарал этмекден самакъда арек болмагъа, аявлу